Bakunzi ba Mugagi Burundi, turabaramukije. Nizere ko uwo ari we wese aho aherereye ameze neza nk'uko mudahengeshanya kudukurikirana. Uyu munsi tukaba twahisemo kugenda ahantu dusanga aho bateye ibiti vy'amavoka. Ni kw'ibarabara muri komine Giteranyi, hari kuri centre Kizungu no hirya yaho, aho umugambi wa komine wavuga yuko botera ibiti vy'amavoka, bakaza barabikurikirana kugira ngo bizomere neza, aho mu nyuma bazoza bakavyimisha kugira ngo vyame amavoka ameze neza. Murazi yuko igiti iyo bacimishije kica cama amavoka ameze neza, amavoka ya kijambere. Rero tukaba twasanze aho bayateyemwo barayakurikirana, amavoka meza n'amavoka ateye igomwe, ngira ngo nkuko mubibona mu masanamu baranayazitiriye, ubona yuko bayitayeho, harimwo n'utuntu ko barakuramwo utuntu tw'uducafu nk'ama plastique n'ibintu bimeze nk'ibicupa kugira ngo bibe ahantu hameze neza. Rero uwo mugambi twabajije nyene aya mavoka, aho yatubwiye yuko atazoyimisha kugira ngo aze yere agera hejuru. Murazi yuko amavoka iyo bayimishije yamira hagufi, ariko ku mvo z'uko ari umugambi wa leta, umugambi w'ikomine, aho bavuze ko botera amavoka ku mabarabara bafise bose, rero niyo mpamvu ategerezwa kuzoyimisha kugira ngo imere neza. Rero amavoka ni ngirakamaro, amavoka arafise akamaro kanini ku buzima bw'umuntu, aho twovuga yuko arimwo ama vitamine, akagira ama protéine. Musanzwe mubona yuko amavoka ari n'imfungurwa nsanganyangaburo. Rero amavoka bana barayahinguramwo amavuta bisiga. Rero murumva yuko ari umugambi mwiza, umugambi w'iterambere ku rwego rw'umunyagihugu, ikomine ndetse n'igihugu, tutibagiye n'amakungu, aho mu gihe ivyo bikorwa vy'iterambere biba vyabandanije bimera neza, aho n'amakungu aronkeraho ya madovize akaboneka, ndetse n'ingenzi nk'abaje kugura ivyo bintu baraza. Rero urumva yuko ari inyungu nini cane, haba mu vy'ubutunzi, ivy'iterambere, haba mbese no mu magara y'abantu. Murazi yuko ivoka ari kirumara. Usivye n'ico, igiti c'ivoka novuga kiri mu bidukikije. Murabona mu bidukikije n'ibiti, nivyo biti vyose vy'ubwoko bwose, n'amavoka rero adasigaye inyuma. Rero murumva yuko umugambi urimwo vyose. Rero nk'ico giti mu gihe kiba carakuze, abantu bazokugamamwo agatutu, kizozana ico twita oxygène, sinzi ko novuga umuyaga, umwuka. Rero kandi murazi yuko ibiti ko bikonsoma, vyovyo vyabsorba gaz carbonique, hanyuma vyovyo bigatanga oxygène. Rero.